Baibal siarnak kan nei ding. Matthai bung 1. Jesuh Khrih suahkehnak. Jesuh Khrih suahkehnak cu hi bangtuk in a si. Amah cu Abraham ih cithlah, David ih tesinfa a si. Abraham ih fapa cu Isak a si. Isak ih fapa cu Jakob a si. Jakob ih fapa cu Judah le a unau pawl an si. Judah ih fapa cu Perek le Zerah an si. An nu cu Tamar a si. Perek ih fapa cu Hezron a si. Hezron ih fapa cu Ram a si. Ram ih fapa cu Aminadab a si. Aminadab ih fapa cu Nahshon a si. Nahshon ih fapa cu Salmon a si. Salmon ih fapa cu Boaz a si. A nu cu Rahab a si. Boaz ih fapa cu Obed a si. A nu cu Ruth a si. Obed ih fapa cu Jesse a si. Jesse ih fapa cu Siangpahrang David a si. David san ihsin Israel mi pawl Babilon ram sal an tan tiang an pupa pawl cu a tanglam vekin an si. David ih fapa cu Solomon a si. A nu cu Uriah nupi a rak si. Solomon ih fapa cu Rehoboam a si. Rehoboam ih fapa cu Abijah a si. Abijah ih fapa cu Asa a si. Asa ih fapa cu Jehoshafat a si. Jehoshafat ih fapa cu Joram a si. Joram ih fapa cu Uzziah a si. Uzziah ih fapa cu Jotham a si. Jotham ih fapa cu Ahaz a si. Ahaz ih fapa cu Hezekiah a si. Hezekiah ih fapa cu Manasseh a si. Manasseh ih fapa cu Amon a si. Amon ih fapa cu Josiah a si. Josiah ih fapa cu Jehoiakhin le a unau pawl an si. Babilon saltannak ihsin Bawi Jesuh suah tiang a tanglam vekin an si. Jehoiakhin ih fapa cu Shealtiel a si. Shealtiel ih fapa cu Zerubbabel a si. Zerubbabel ih fapa cu Abiud a si. Abiud ih fapa cu Eliakim a si. Eliakim ih fapa cu Azor a si. Azor ih fapa cu Zadok a si. Zadok ih fapa cu Akhim a si. Akhim ih fapa cu Eliud a si. Eliud ih fapa cu Eleazar a si. Eleazar ih fapa cu Matthan a si. Matthan ih fapa cu Jakob a si. Jakob ih fapa cu Josef a si. Josef cu Mari ih pasal a si. Mari in Messiah timi Jesuh a hring. Curuangah Abraham ihsin David tiang san 14, David ihsin Babilon ih sal an tan tiang san 14, sal an tan ihsin Messiah a suah tiang san 14 a si. Jesuh Khrih suahnak. Jesuh Khrih suahnak cu hitiin a si. A nu Mari cu Josef thawn an ham aw ih an ṭhit awk hlanah Thlarau Thianghlim ih fa ka nei ding ti a thei. A hamtu Josef cu miṭha a si ruangah Mari kha mi hmaiah ningzak ih umter a duh lo ih an ham awknak cu a thupte ih phelh sal a tum. Cumi thu a ruah rero lai ah a mang ah Bawipa ih vancungmi pakhat a hnenah a lang ih, "David tefasin Josef, Mari hi na nupi ih ṭhit dingah ṭih hlah, ziangahtile fa a vunnak hi Thlarau Thianghlim thawngin a si. Amah in fapa a hring ding ih a hmin ah Jesuh tiah na sak pei. Ziangahtile a minung pawl kha an sualnak ihsin a run suak ding a si," tiah a ti. Bawipa in profet hnenin, "Falahim pakhat in fa a vun ding ih fapa a hring ding, a hmin ah Immanuel tiah an ko ding," tiih a rak sim ciami a kimnak dingah hi bangtuk in thil a hung cang a si. Immanuel timi cu Pathian kan hnenah a um tinak a si. Josef cu a hung ṭhang ih Bawipa ih vancungmi ih a fial vekin Mari cu a ṭhit. Asinain fapa a hrin hlan tiang a ihpi lo. Fapa a hring ih a hmin ah Jesuh tiah a sak.